Yog peb team tsis keej li. Ntau tes kiag peb twb koj thib pais kiag. Npaum zaj thib no na. Peb kiv 10 ntxees ces, peb kiv 10 ntxees ces peb, peb kiv 10 lwm ces peb khiav puag pem sab laug no puag pem na, ntxhais mos na. Koj dag no ib kev tsis tau li. Mus nrau ncej na. Khiav los. Tau los, ua tab tom los txog ntua. Peb rov qab sib xub ntxiv lawm. Ready kiag. Txiv Coom ua ntej kiag. Peb kiv 10 lwm no ces peb mam khiav no na. Khiav los txiv Coom lauj. Niam los niam tsis tau li, txiv los txiv tsis tau li os. Kuv tso zoo tag kuv mas. Ob tug no, ob tug no mus tsis ncaj ke li los. Kuv thij los. Khub no. Nej paj tsis khov yog. Ua los. Tso ib lub ib, txav li, txav li. Khub no na. Peb mus ib khub ib khub ib khub na. Nkawd siab siab es nkawd khoov laj laj khoov na. Tus no mas sab tas tas rau pem no. Los rau tus no, los rau tus no. Nws foom koj na. Nws foom tas kuv ntag. Haib kawg haib kawg. Tus no mas cug tsis cug li tus no. Tsis yog. Ua no yuav pas chob yus lawm. Pas lawm muaj li. Kuv thij lawm. Koj los tsim no puas pab? Peb, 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 ua seb. Tshuav niam tij tsav nkawd, tij tsav thiab. Tau peb yeej nej xwb. Yuav kawg. Yog. Nej ces los nyob xwb. Nej twb yuav npuam, nej tseem nyob swb poj niam thiab. Sure. Thank you. Just go play one round. It's just, wait, she can't aim you though. Maj mam ua me nyuam poob os. Tuav me nyuam ruaj ruaj me nyuam poob na. Tuav me nyuam ruaj ruaj tsam me nyuam poob os. Nyob tsuav ok xwb. Khub no kiag thiab. Ua me nyuam poob na. Pais kiag xwb. Ua, cas khub no muaj zog tag npaum li os. Khub no ceev tiag no. Ua, ceg npias no. Ceg npias no. Khub no, khub no pais. Tshuav ua zaj. Ua zaj wb xwb los? Ua tas koj xwb ne. Tas koj xwb.